Urian dan Yaholongan Tuhan Yesus Kristus
Hami perhelado pertohonan HKBP Sereng Sengsawa Pashaton parhorasa ma dihamus saluhutna amanami inanami dohok sudi ruas naro tu perminggu sadarion tuhat tama namadongani jala mamasu-masu hita jala hupang hidohami tu hita saluhna asa tajaga ma hahomion dohot habadiaon ni perminggonon guar ni minggu ta sadarion ima minggu seksa gesima ono puluari ada orang so haheheon jala topik ni minggu ta sadarion ima Jehovah do hagogota manang Allah adalah kekuatan kita mersangak matuhatai merhiti per minggu tahun alani tapahibul marwa do pikrata lahu memuji jala pasangapod debata tabuk kama perminggota maredde mahita sebukede nomor 2 naing pujiokku ho Jehovah. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi perbadian na tumop palangit dohot tanaon amen tung behama pamalusu di saluhut dengan ni ni Jehovah Tuahu surdukonok kudo panginuman parhatuaon tugijang jala pajojok kudo goar ni Jehovah haleluya. Martang yang mahita ale amanami na dibanu idang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akka ulaun ni si bolisi saya padungo mahami marhite-hite to dimna badai asa unang terpedem hami di bagasad dosa alai asa monang hami saat ro di ujung dalam merdami hami saleleng di tanaon pai masahat hami Tuhan nguluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredahita sebukede nomor 654 ayat 1-2. Asini ruhana
Tangyok kamu ma patit ni debata di minggu seksagesima ima patit na parjulu dohot lapatan na. Patik parjulu ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dia do lapatan ni oddo ikonu biar hatta jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong ido sahana atong rak mangidugo mahita atu Tuhan debata lahu mangulahon patit nai alai Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon mahombat patit ni amin. Maradehita sa bukid de nomor 600 ayat sada tabbatulu. Tapasere maruhatta tataputi madosatta tuadopan di debata huhutta pangido ma hasasan di dosatta martangyang mahita alai Tuhan debata amanami Tuhan Yesus Kristus hodo debata pargugo na suatu dosan sitop panasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manisia narodo hami tu jolum manopoti dosa nami akan nahulahami marhitesian pangalosyon nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami narway nang sian pakation nami na soture roh di pangalosyon nami di hisap-hisap ni roha nami na tamasi tuturo hami alani hadusan nami alai tarsosol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami alai di bata nami pardengan basa jala para seroha doho ho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sesama dosa nami selukna jala suruma tod di perbadia Tuhan nami bi asa tarbain hami mangaloiho di bagasan hati goran doh tabadyaon gabesat hami Tuhan uluan na sora suda napi narbagagam di akan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Para siroha jala pardengan basa do Jehovah. Lebak terhimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobbar tu akka dosatta. Jalarang dibalosot tuhita hobbar tu akka hajatotta. Songon asiniroha ni debata mida akka nakna. Asiniroha ni Jehovah diakka namak kabiari ibana. Hasangapa ma di debata na digijang. Amin. Tadu timaredde sa bukid nomor 110 sada tabbatulu.
hatani debata turpu epistel di minggu seksagesima imana tersurat di sada Korinsia memuka ayat 10 saha 27 songonon mahatani debata jelata jahama marsika soren ay molohu hatahon barita nauli dang hasurungakui utakku hiaddui marjia duau au sohu baru tahoni asa ahado upakku oddo dina mamarita barita nauliyahu so hurugi hamu asa unang hupangasahon huwasokku di barita nauli nagai besongot Jahudi doahu diakka Jahudi anggia hutogihun akka Jahudi diakka na ginonggoman ni pateki gabe songot na ginonggoman ni pateki yahu nasotutu ginonggoman ni pateki yahu anggiat hutogihun akka na ginonggoman ni pateki diakka nagale gabe songon nagale doahu asa hutogion akka nagale hupa hobbar do diriku tu sasude anggiat hupa lua nang godeba ima sahatna mertua ma akka natumangion hatani dibata jala napiopsa amin. Mari kita sabukkan dan nomor 730 ayat sada do ayat 2. Tidak kumaha porsiatai songon na hina tidak ko nidongata sa porsiaw di sedok portibion rap mahita madok au porsia di debata ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi do tanong au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siaton di perbadia andorang suabubuan ido tu hatta na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na matatarpajal lo ibara di hawap nurus silang na tuat tu banwaturu ni tanom na mula mangulo di hari patuluhon na manay tu surugo la hundul tu siyam ni bata Jehovah amanay pargugo na suatu dosa ni disimay bana pay mamula sugo tu tanaon mangumihalat na mangulo doho na mata au porsia diton di perbadia
jalarong sada huriya nabadia, huriya atau panhala Kristen akan nabadia, doh dihasan dosa, doh dihatai namandok, mula mangulusuk dihalengna, doh dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapi mati ting huriya. Horas mari kita saluhna. Oras. Tabegi matiting diuriata Minggu seksasima tanggal 7 Februari tahun 2021. Topik Jehovah do Hagugota. Na parjulu per minggu di masa pandemi COVID-19. Turuas ni huriata nama dohoti per minggu tahun pinangidos asa hitau rutima protokol kesehatan namun tetap di pemerintah dot aturan 3M mengenakan masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Jala si sosoho tu hita ruas ni huriata asa unang merpung hita di komplek gerejaon andorang dimulai permingguan suang-suangoni nang dung sidung perminggota. Napa duahon jadwal ibadah minggu bulan Februari tahun 2021. Minggu tanggal 14 Februari 2021 pagi jam 7:01 sidung wilayah Sada 2.30 live streaming bahasa Indonesia. Pukul 10:30 selesai wilayah Opat 5.6 live streaming bahasa Batak. Pukul 10:07 sampai selesai wilayah Pitu Walu Dosia bahasa Indonesia. Tanggal 21 Februari 2021 pukul 7 selesai wilayah Pitu Walu Dosia live streaming bahasa Indonesia. Siang jam 10:30 selesai wilayah Sada 2.30 live streaming bahasa Batak. Sore jam 10:07 sampai selesai wilayah Opat 5.6 bahasa Indonesia. Tanggal 20 Februari 2021 pukul 7 saat selesai wilayah Opat 5.6 live streaming bahasa Indonesia. Siang jam 10:30 saat selesai wilayah Pitu Walu Sia live streaming bahasa Batak. Sore jam 10:07 saat selesai wilayah Sada 2.30 bahasa Indonesia. Napatuluhon titing merbagas nunga majalo papa super bagas ini ima beradini hasianna siahan anak ni almarhum monang siahan tubuni natat tioma boru samosir sian wilayah sia dot orwanna paridah hanum boru samosir boru ni almarhum Rapinus Samosir tubuni nata Rosma boru Sitorus sian huta Sukarame ujung Padang Sumut ruasnya HKP ujung Padang Resort Sion Nauli pamasumasio di Patupa di hari Sabtu tanggal 30 Januari 2021 di HKP ujung Padang Resort Sion Nauli kisaran Sumut. Napapaton ruasnya Tabba Jinalo gabe ruas nagok di Uriata keluarga amata beradini hasianna syahan inata parida hanum boru samosir naronda sida sian HKP Resort Sion Nauli kisaran Sumut nungai maringanan sida di Rawapule wilayah sia seanggiat mana sida gabe ruas namangulu di Huriat tahun Palimahon punguan remaja ni Huriata membutuhkan obat halak naposo nagabe pembimbing remaja sokan kebutuhan penguar remaja di Nalaho patupaon program nasida ia nagabe pendamping remaja sesuai tu aturan dohot peraturan HKBP 2002
dung amandemen patuluhon ima marpangalahon na denggan ringgas madohoti akka punguan perhuriaon ringgas mangulahon pakubasion ni huria ringgas madohoti sermon jala marumur minimal 25 tahun nunga lulus marguru malua woloboy naung marhasohotan dalam berpendidikan keguruan talumobi dan mengatusi perkembangan aka anak remaja. Pinaboto tunaposo ni huriattaon natarjo rohana asa makubungi Andi Sianipar Ronald Simanjuntak, Ketua Dewan Kononia Manang Pendeta Resort. Onopon, Bunguan Naposo, Bunguan remaja dohot Naposo patupaon persekutuan online via Zoom di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2021 pukul 10 siang. Tema kesetiaan Tuhan. Ulangan 7 ayat sia 1 ayat 10 sada. Dengan pembicara Pendeta E Tambunan MTH, misosohot tu remaja Naposo asa madhoti acarai. Happy Tuhon. Punguan Paropuan. Pungua Paropuan ni huriatta patupaon PHD. Ganu pari di minggu patuluhot tiap bulan. Pamuwai PHD di patupa di gerejaon hari Rabu tanggal 17 Februari 2021 na naing ro masuk pukul 10 walu 15. Wip isosawa tu sude Paropuan ni huriatta na naing madohoti PHDI asa hita patupa ma hobartu protokol kesehatan. Awaluon, seksi pendidikan. Seksi pendidikan patupaon triot tu siswa didik kelas 6 SD, dohot kelas sia SMP, lah mempersiapkan tu ujian nasional. Nama dohoti asa mendatar ma tu Mary Panjaitan. Nomor HP-nya 081283262150. Lepas siahon. Diakonia sosial. Ruas ni huriatta na dibagasa para sahiton ima sada tagor purba ulaya 5. Napaduaon Manuel Parurian purba ulaya 5. Hatan itu ata madok idama au sadiri pa heon tunasida haisaron dohot hamalumon. Jal pamulok kuma nasida jala au papatah tunasida hadameon dohot habonaron madapot-dapot tertulis di Yeremia 10 ayat 6. Pasal 10. Pertanyaan ulaya. Pertanyaan ulaya di hari Kamis tanggal 10 Februari 2021 nanaing ro ima. Dulaya sada 1 sia dipatupa di gereja masuk pukul 10 sia wib. Las hokta 2 Raja-Raja ayat 2 ayat sada 112. Pelaksanaan pertanyaan wilayah 7 luanon di Sude wilayah sada 1 Malaysia di Patupa Genuk hari Kamis. Saleleng masa PSBB pertanyaan wilayah di Patupa di gereja. Obartu protokol kesehatan pinangido tu hita gandup ruas asariama ro tu pertanyaan ini. Tapul sada. Sinode distrik Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Februari 2021 pukul walu wib di Sopo Marpikir nama dohoti sian HKBP Resort Saraseng Sawa Ima Pendeta E Tambunan MTH Situa TS Regar dohot amata Dr. Andus Benny Sialagan 12 pasah ton ulos ulang tahun 70 tahun. Songon naung di Patupa huriatta ima pasahaton ulos tu ruas naung marumul 70 tahun di tahun naung salpui di tahun non di Patupa huriatta mamuse pasahaton ulos tu ruas ni huriatta naung marumul 70 tahun. Sayang giat ma marhite ulau non lampasangap guar ni tuhatta. 10 tulu. Pilihan namar boho. Di parminggota sadarion dung sidung jamita papungu pelia tujulo do hita bain haperlua tu ulaun kesehatan HKBP pusat. 14. Verifikasi data huria. Soso tu hita ganup ruas ni huriatta
asa tapapungu ma data jemaat ima fotokopi kaka tas pasama tulat tu situ wilayah masari do data sian ruas lahu pasikopo data huriatta talumui ma molo adong perubahan data haruas ini taringot tugowar tanggal lahir domisili status dohot aka na asing 15 ruas na madohoti permingguan di tanggal 31 Januari 2021 buah mata bereng di lembaran na tersedia. 16 ruas na madohoti pertangyangan ulayah tanggal 4 Februari 2021. Ulayah sada saat ulayah sia bawa 10 halak, boru 10 halak jumlah 37 halak. 17 ruas nama ulang tahun. Majelis HKBP Serasik Sawa Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasan Asa Minggon tanggal 21 Januari 2021 satu tanggal 7 Februari 2021. Huria patupaun perayaan bersama ucapan syukur tu nama ulang tahun di Bagasan Asa Minggon dung perminggu siang daftar ruas nama ulang tahun tazahabema di lembaran Naungadong. Hatan itu hata madok ale anaha sa unang halupaon poda na siyanahu sa diradoti rohamma akad tonakku etaban nido gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum do dame tersurat di Amsal 3 ayat 1-2. Sapulalu titing keuangan. Titing keuangan huria di Bagasar Saminggon tajabe mamarhite lembaran naung adong di hitabe sude perhalaru ni huriat tamadok mauliate matu sude hita ruas nang mga leon hamulate onna so ngalima sa ni titing huria di Bagasan Saminggon sai di pasu-pasu tuhatta masalunay taulas ni rohani di hita ruasna bay sangap dohot amuliaon ni warni tuhatta maulate ma. Hurian itu hatta domu tu tikting nau tabigin aking di taunon pamasahot tama museng pasahaton ulos turuas ni huriata nang naunggok umurna 70 tahun yala di Bagasan sadarion di parmingguata di Arianon pasahatot tamai tu sada ama ruas ni huriata ima amang Willem Sitorus. Nah di hari 20 Januari 2021 salpu gok ma umur nasida 70 tahun. Domutusi di amang Willem Sitorus dada holan hamang namar lasiroha alabui sahat hamu tu umur 70 tahun. Jala hami salut naka ruas nitu hatta HKP Sereseng Sawah doh hami marlasi roha apala di Arianon di parmingguata sadarion songon nani do ni papersalme ni do hari-hari tahun nami ita 70 tahun doi jala molo marhagogo situ tu diahi do 20 tahun jala hinadenggan nasida do hangaluton do halujaon ai hatop situ do laos salpu jala habang do hami jala laos diuduti papersalme mupse mandog sai ajari mahami mamilangi ari-ari nungulu nami asada potar roha nabisuk kami alani diamang Willem Sitorus sihala sonon ni amang ma naung nileon debata tu amang umur nagajang laos do ma akan nauna denggan si basa-basaon di bata tu amang jala songot tadalas ni rohani huriaon pasaton nami ma ulos tu amang babuana dohot dohami mandok moliate rap dohot amang tu di bata siala umur naung nilehon di bata tu amang jala toktong martangiang tu di bata asa diramoti ditugu-tugu
didongani jala dipasahat salut akana pinangido ni rohani amang siat Tuhani. Saya lasma rohani amang jala lam marlasi roha ma amang tujulanon. Khobar Tuhatan di bata nata surat diri saya ono pulusada 10 ai marlasi roha situ tuduau di bagasan jahuba marulubulup dotor diku di bagasan di bataku ainunga disulukko tuau aka ulos hatuaun baju hati goran diosot tuau. Songonima acara pasahaton ulos sian huria turuas nau gok umur 70 tahun jala taudutima parmingguata. Marade mahita sa bukwede nomor 712 laos tapasak ma pelian sada A dohot sada B. Di dalam
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Kuriya na hinaholongan ito hata Diyos Kristus, hata ni debata, nagabi jamita tuhita, di minggu seksa gesimaon, manang ono puluari adorang so haheheon. Imana tersurat di panuirang Yesaya bidu 40 mamuka mai sian ayat 27 saharo di ayat 30 sada. Ujaha madihita jala tapayu tiut ma di bagasan rohatabi. Buasa madohonom mu ali Jakob jala didoko ali Israel bunido dalaku marado pun Jahuba jaladang maruli uhum ausian debataku atehe dang dibotoho manangdang dung dibegiho debata salililing na do Jahuba sitopa ka ujung ni tanoon dang ululuja manang madate ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana balik mangalihon gogo tu naluja jala dipargugoi situtu akan naso margelok luja pe akan duluduli jala madate jala terseladit akan namar daging na tambos alai angko namar hapos satu Jahuba maruli hagugun madapor-dapot gabi marhabung nilali lahu manaik marlujungi nasida dang ululuja mardalani nasida dang olo madate ima sahatna huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus satulup dehita madok torop dojolma di partikian sinuaingon madili jala mengadupi ragam ni hasusah dot parukilon inorhon ni pandemi kopi 10 siaon godang do akaharugion nani adupan ni salu akajolma di berbagai inganan alani pandemi kopi 10 siaon rugi di materi do akan asing jala godang do mamereng akan nama saon madok nani uhum debata manuang hitaon ala magudak kudo sani jolmaon gabi dietong ma aka hasusan parukilon nang hapursuhon bina na hinorhon ni pandemikon so dalan debata may manguhum hita jol maon lausta bayareng musia kana masa dinamadalani tahun 2021 kita gudang akka bencana alam gabi gudang ma padumudumuhoni imarah nungaguk dusa ni jol maon ape jala hita pe kana marsaor do debata na mamuji jala pasangapon debata na makapur si debata deba olo gabi ganggu rohana ay naong di tadi ko debata do hita pe manang na di uhub debata tong hita manang na sumargugu debata manadupon salu akka hasusan manang hamaolon ningulon na tadupi manang naong mati do debatat tay las gabi di payut mause atong somarlapatan na mahita na mamuji jawab pa manomba debata nang marlapatan hita na mangyuto tuhani hape sunadong aka jupa kita aka songonay do ni data ni debata aka naulun didenggan si ahat ta di padalanan ng uluta di Portibion
Songonira kamang inang pikiran-pikiran ni hita jolma termasuk kita karena terguar halak Kristen mana akasi soba di bata menyikapi akan masa di parnguluat tahun. Jala pikiran na songoni tikos dehi mangiton hajol maon. Ala hita jolma songoni do cara pandang ta secara umum. Angko hita mamamereng saluhut akan adenggan na taulai ikut denggan harorona ikut parbuina denggan manian. Alai tidak selalu apa yang baik yang kita lakukan itu mendatangkan yang baik. Alai maul do hita sahatu pemikiran na sangoni. Ayah mana sobinani Tuhan Yesus sujui tu akan torop na saya payu tibana. Torop akan naro tibana di imana mangan pola 5.000 halak ninna godang akana pinamalum nasian akka parsahiton godang akana pinaluana siatod dina hodar alai laus uduna sida musai ujung na memburai Yesus yang go pipikiran hita jol madang mukiboi bahenot tay gabi ojahan na mangiutot Tuhani. Jalaido hamuak kamang do tamakinang nabuy manuguhitan nuaing law mga tusi terus tahun. Ay tongon di bawah habuangan Babel do bangsu Jehuda hatiai. Disadari na sida do do uban na terbuang na sida tu Babel. Ala dia lao sinasida pating di bata. Jaladang denggan na sida, jaladang sitong na sida manomba di bata. Di sobana sida do debata ala ihut di sobana sida aka gana-ganaan mardua roha mardua haporsiaon mardua pangoloyon na sida hajahaton na sidai nunga mabain sugu jala tarimas di bata idobain diuhum di bata na sida tartaban tu Babel debas ya na sida majalo na masai songon uhum di bata alai debanari mangalapati babua nang tatabani nasida dang parduli be debata tu nasida dang adong begogon debata na sinoba nasida nang paluahon oppo nasida serta no perhatuban na Misir mangalo bang sunagugu hatiyahi na manaban nasida tu Babel nung talu be debata idobahen didok nasida na terbuangi bunido dalakku marado pun jahuba jaladang maruli uhum ausian debataku molo di bahasa Indonesia hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku ala na terbuangi nasida jala songonima hacitna posina ni adupan nasida di habuangan Babeli gabe songonima dia luhur nasida suara nagugu bunido dalakku marado pun jahoba daladang maruli mau sian debataku molo sian hajol maon tarjalo hita deh apalagi nuaing alo adong namar si taonon namar habot ni roha akan nahina holongan marujung ngolu sialan ni bencana alam manang alani COVID songoni maangguk nina marsi taunoni tarjalo rohat tadi apalagi molo saya adong na pa bagas-bagason habuk ni rohana dalam bagas ibana makilala namar si taono ni alai tu dang dipangido di bata hita gabi tapaloas akana masai akana haciti akana dangoli si taono ni mangarajai rohatta yanggo hamaolo parukilon hasusado akana salut nai
Jabarta na mangulu deh. Alai dang di palawas di bata kita gabe didondoni dirajai manang palawason haka ragam ni hasusado aparu kilo ningului mangarajai rohadu pikirata. Alamolo ta palawas siya kamanginang lam depresi mahisa hita disi. Lam gali lam terbonam mahita di bagasan si tahun paru kilo ni. Jalanang dapat kita manang jumpa kita be haluaon manang hasonangan. Ido na tari dari rohania ka bangso Yahuda na terbuangi. Di paluas na sida do si tahun do paru kilo ni hasusan manang posi ni si tahun ngulu na nadupan na sida di Babeli. Ujung na gabe magoma perlahan-lahan haporsian nasida. Tutua kamang inang congon nang nidok nakin jambar tado na manguluon mangadupi ragam niya kasusad paru kilon nang hamati ape. Alay saluhut nai unang mabaik kita gabi madili dalam madate. Jangan kita biarkan semua kesusahan penderitaan itu membuat kita putus asa, tawar hati. Hai molo halak nang tawar hati, putus asa, madang adong be. Ikoto di perbadian mana mangguhi rohana. Asa nangit terjadi sesuatu yang mujizat dalam hidupnya. Allah songon dia mahita menyikapi. Na parjulu molot hadar duhita pabua salu akan natadupi aka hasusan paru kilo ningolu nang hapur suhon bagian ningolu natadupi tonga-tonga ni portibion jala molot tasadari babua hapur suhon nang hasusan do sitahonon natadupi ala ni dosa mana pangalo siota denggamai asaradi jala ulu hita manopoti dosa do pangalas siotai alai molo sasadari aka hamaol pakiro asusahani dalan nabi na debata tu hitai asalau patorason hapur siota hasatayata tu debata ima na perlu si parohauta jala si hangulu honota. Alana songon idok ni tatan debata di bagasa sadarion debata nataha porsiai natatada jalan atausa hubba di bagasa tuata Yesus Kristus ima debata na saling niling na do sitopa aka ujung ni tanoon ibana do na manopa do dalang mga ramoti marmudu-mudu salut aka nadong di portibion. Jalai mana yang mengarau kita nuaing asamolo di paluas di bata kita mengadupi aka hamalo do paru kila ni lolu unang masa ita lehor rohado pikirat tatusi alai ita lehom ma tarahom ma pamerengata do pak di bata. Dalan di debata do hamo kamang do tamakenang mangaloas kita mangadu piragam ni kasus asusad do hapur suhon ningolu asal manada hita jala porsia tu ibadat. Dalam molo tapa itu di turpu di joloni turpuk tahun. Di pakulingi debata bangsoi datongon di habuang Babel maritina posona si Yesaya tungso mamoto mahamu tungso di begi hamu mai tungso pinabuat tu hamu siya mula-mula tungso ditimbangi hamu maaka hojahan ni tanon ima dia 20 sada ayat 25 tung tuise ma patudosom ahu pabua suman au tusi ni nanabadiyai manaili mamatamuna do pagijang jalaida hamu ma tungise ma manoppa akai tungise ma paruar parangan nasida marbilangan
Ibana tayo majaulut nai di guar nabi. Marguru tu inagudang ni guguna. Jala ibana do nasun hinagugudang tagamos lilis nang gusada. Di baritahon panirang Yesaya tu bangso na tarbuangi isi do debata. Alana di roha nasida debata nada nalanis nomba nasida ima debata nagugu na paluaw bang opu nasida sa antaraw panhatubana Misir ape nuang tarbuang nasida hera habuangan ni mabayan mago sa luhut haporsyan nasida gabidang di haporsyay jala dang ditada nasida bidebata buir songoni hamok kamang do tamakinang pangalahot ta songo bangso Israel na tarbuangin. Molo sa tapaluas parukilon hasusan doa pursuan ningului mangarajai jalaman dondoni rohado pikirata. Herata etong do hasusan parukilon do hapursuoni gumogu doi sia debata nata haporsiai jalan rata sobba di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Alani rikot do hama kamang do tamakinang dina mangadup ya ka parukilo do asusani songona hidoknya kana pistar mula maleho unang paluas siubion na malei mangarajai roh adu pikiranmu bayakom ma si pangano na tabui bayakom ma sialangon na tabui asa barite na mabayakon secara psikologis gabi margugu kita. Song ini nang hapor siaut ta. Rumobi hapor siaut ta di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Taboto do nunga gudang akan nabinain debata tu nguluta. Alani tentu ikon hidaut tama salun nai. Jalai nai ko mangaraja rohado pikirata. Asa salu akahamalo do si taon nang hapursun na tadupi bui perlahan-lahan tatasi jala tadupi hidup bahen na mua kamang do tamakenang ditonga-tonga ni si taonon do asusan ningulu na ni ano pun ni bangso jauh Juda di habuang Babili dang di paluas di batan marite panuirang na Yesaya bangsoi terbenam hanyut mau binain ni hasusan do parukilon na nadupan nasida aidang na umbalga nalang gumogu hasusa do parukilon na nadupan nasidai siad debata na ni sobba jalan na ni aporsian nasida debata sitopa aka ujung ni tanoon debata naso masohot naso luja banang badate alai debata na terus manurus mandongan jala mangaramoti akana porsia jala nasa setong marojahan tu naho Bartolomeo ni rohana ilo bay na makamang do tamakinang molo diguari do minggu taon minggu seksagesima ono puluari do orang so haheheon na manogyo kita do asa manatap kita tu Kristus nang manaluhon hamatiani jala hehe siya nakanamate haheheon ni Kristus siya namate do unok ni hapor siyaota inti puncak dari iman kita mula Kristus dang mate jala hehe na marlapatan nang lungay taluh Kristus nasa huwaso, nasa hagugun di tanoon. Jadi molo tadupi pihak kahusado akaparukilon ng hapursuon jala tapadus ma itu hamatian nung nga ditaluh Kristus si mariti hahihiyon na. Jalai mahataridan ini hapursiyaon pambahenan ni debata na ikon si haporsian jala si Teopata alanya kamanginang unang beadong di bagasa rohado pikirata molo saya do pihak kahasusa parukilon na hapursun alania kadia mai termasuk kopi sapulsiaon
unang masay tadok na diuhum di bata do hita nuaing manang nang telu di bata maredupun virus sa COVID-19 do akan asing daw ay bagian ni padala ni ngulu doi natadupi jalalan ima unang say tadok tu di bata asa mago COVID-19 ay marsikasori do ka parukilo do susah natadupi ito nga ni Portibion nuaing COVID-19 dang minoto naneng ro COVID-20 dang minoto akan na mangiut COVID-20 sada manang akadia may aha mana record sitio pota ima songon sada adong sada parbarita nauli na mandok di tanga ni hamaol mana parukilon na nandopanmu di bagasa tangyangmu tu di bata unang dok Tuhan jangan berikan kepadaku laut yang berombak alai pangidu tu di bata berikanlah kepadaku hati yang tenang dalam menghadapi ombak di tengah lautan. Jadi dang punah pangidu tu di bata akka asa unang adong dihita ka hasusa marang parukilon marang ka maolon. Alai ta pangidu matu di bata rohana tenang. Rohana kuat, kokoh, setia dalam menghadapi hasusan di padalanan ning ulu taon. Alani tangyang ipe mangarau kita asa manada dalam makaposya di bata di padalanan ning ulu di Portibion. Hidup bae na makamang do makawenang. Di bata do na mangalihon gugu tu akan naluja. Dala di pargugoy situ tu akan na somargelo. Di patugu hapor siyaw ni halak jahuda na terbuangi marite na posona Jesaya babua dang nama sohot Tuhani dang natalu di bata turus do Tuhani jalamian do di bata tonga-tonga ni bangsui marite akan na posona narap do nasida mamakulingi mangapuli paposorohan nasida asamanada nasida jala lampor sia nasida tu di bata babua di bata do HP na mangalihon gugu tunaloja jala mangguguhon akan na sumargelok jala memang haguguhon ni di bata dang boy bandi konotta jala dang odong na mangibangi haguguhon ni di bata melampaui aka haguguhon na dong di Portibion jala ikut iba na mahita mar pangusadian hidup bahay didok puda ni Raja Salomo di bidutului hamwa kamang do tamakinang didok si Salomo do di bidutului taringot tu aksa marhaposan tu di bata hita unang marhaposan tu Portibion marhaposan tu jauh mahosya na saroham jalo nang marpangusadia ko tu pikirammu sendiri saibana matada dinasa dalammu asaibana patigor aka dalammu marhaposa tu jahuba mahosya nasaroham jala songon dia maridok di baga 1 tahun halak na marhaposa tu jahuba dipatudos do halak na marhaposa tu jahuba ima songon lali Raja Wali adong sahalak na pister mandok Raja Walion pidong Raja Walion ima the king of bird nina raja nya ka burung puasa di dok raja nya ka burung ala laliot do nabui habang sa tibo-tibona jala bui don habang manipat sadari dak kiasoy jala laliot do na memiliki mata yang sangat tajam sian hati boon na marhabung bui iba na mereng nagabi mangsana manang
si panganon na. Jala laliod do sa dapidong nabuhi marumur 70 tahun. Laliod do musya na memiliki habong na nabuhi menyesuaikan angin na maubah-ubah di langitan. Jala da pola gabi madabu manang nagabi lonong. Menggambar may ketenangan ni lalii marhabung menghadapi ragamnya ke angin na marubah-ubah. Tigobar hodro songoni halak na marhapo satu debata songon lali na marhabung burung raja wali yang terbang. Jala songon itu nang kita akan na porsia na madalani ari nguluta di Portibion. Tutu dakta boto akadia na tadupi na masa itong-atongan di Portibion. Jala unang taga-tataga maka asa mengubah ma Portibion. Hobar tulo mo ni rohata. Alay narikot di hita nuaing. Buha hita memiliki kekuatan, semangat, kesetiaan, keteguhan, ketenangan dalam menghadapi semua gelombang kehidupan. Jala tutu dan mungkin tapangasahon holang ke agogo tasabing. Ikon agogo na siya debatamay. Na tapangasahon jalan na setoktong. Tapatari dahon di padalanan ni nguluta di Portibion. Ayang go hagogon ni hita do Portibion akka parsatokina dui. Bui do akka nagugo di Portibion patuduh nagugoon na. Alay berperiodik di. Nuaing imana gabi pejabat. Alay satu kinari lengser may. Ditiki hagogoon na, ditiki hajabatan nai. Songoni may mana patuduh nagugoon na. Jala gudang akka marpangusad dia tu si. Alay dung lengser imana basudima dohot lengser ala swadong be nagawi pangusad dian. Boy do hita mamake hagogoot ta. Alay nang gabi marpakusad dia kita di sini. Dilehot debatado tu hita pikiran na torang habison hapistaran alay unang gabi marpangusad dia kita tu si. Alay ikut tu debatado hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ala hagugo ni debata. Hagugo na manoktong di jala haposan si tutu. Dang mubah-ubah hagugo ni debata. Nang pe partikiat dang hita pe najujut mubah-ubah. Hot do hagugo ni debata. Jala ido na ni tiop ni Apostel Paulus. Di nama maritahon barita na uli ibana. Dumobi tu aka bangso naso tinadana hati hai dongan nasa bangso pe nasay olo do mangaloy bana dalam marsakap lau pamateo ni mana ala hasitongan ni barita nauli na biretaon na lumobi aka naso manada tu hatai alay dihawaranihon Apostel Paulus mangulaw ni ala ni hagugo ni debata nang ni haporsyaon na di bagasan Kristus naong manakop iba na gabi apostel ay hapar hagugo na sutudo iba na julo dilili iba na kahala Kristen hati ay alay dung jupang iba na do Kristus di padalanan to Damaskus gabi di haporsya iba na gumugo do hape iba na Tuhan ni akan na hulelei siyan hagugo na dong di Portibion. Gari Apostel Paulus makapursiyay na songonia kamanginang hitape naing masongoni. Lo masongoni aka hagugo na dong di Portibion. Aka parukilan hasusan patuduh na hagugon na. Tu di hita. Maulo jala ulo ram lao mengimpit hita. Alay buhi hita gawe halak namonang jala posro hata ikomonang do hita molo tahapur siyai tapangasahon tahaposi jala tapake hagugun ni debata di bagasan Kristus nang tajaloy alania kamanginang
Molo tah pangasahon naguguni di bata di bagasan Kristus. Porsia mahita marlujungi pihita madalani kahangulutta di portibion dang ululu jahita di sini. Mardalani pihita songoni mauli padalanan si dalanarta dang ulo madate hita. Alanu ngamia di bagasa kita hagugun di bata. Atong tahanguluh mahagugun di bata naung tatadda jala tahapursiai di bagasa tuata Yesus Kristus. Jala ima na mangguguh kita. Naho mengadopi ragamnya kahamaulo parokilon ng hasusan di padalanan ning ulutta di portibion. Ay mo nang dohita di tikina hobar tu hagugon di bata naung sahat dohita ganup di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mulia tema hupasatami tuho ali Tuhan nang mamakulingi hami sa luhut na mariti hatam na manungguli paingoton hami sa luhut na asa di na mga dubi ragam ni hakahamawlon hasusar parukilon nang hapursuok kami di padalanan ni ngol nami di portibion siala ragam ni haka na mabay kami mga dupi sa luhut na unang magabi madabu hami tu pangalaho na nidodonan manang ninajan niya kaparukilon hasusan manang hapursuani manang mga luluy akas sibociri na mabay kami marsitaonon manang marhasusan gabi manyalahon halak manang situasi lumobi menyalahoko alay naing ma di tonga-tonga ni hasusa parukilon si taonom manang hapursun na wala dupi hami dalan nami may laho mamereng diri nami jala ulo marhabuan ni roha manadikon akana sohobar tulamo ni roham nagabi mabay kami mangadupi ragam niya kasusado parukilon ni ngulu asa manatap hami tuho pabuahodo pangusadian nami pabuahodo hapurusan nami asa benget hami may memahon pangurupion dot haluaon na siyakoi alahodo di bata na gumugo na pargugo na suatu dusan na buhi paluahon dohot pamunako kami siar salut ragam ni akaparukilo da susan ni ngulu na pinaluas mo huado pihami tonga-tonga ni ngulu nami di portibion leho madihami litu hatodim na badiyai jala tabay man nang hapursyon nami pakirimon nang hapurs halang ni roha nami tuho asa unang gabi madili jala madate hami lahu mangadupi salud nai alay totong manatap makapursyay jala may mahon pangurupyod hagugon na siya koy asa maluwas itu hami jala marhamonangan sohong Kristus Tuhan na hapursyay hami na nang maluhon nang manaluhon hamatiat do sibolisi jala marhamonangan aliamang itong-atongan ni pandemi COVID-19 tutu ganggu do rohanami alay unang paluas hami ganggu di hapor siyaon to dibima na mangurupi jala manggu kami asa margugu hami totong patupahon naparsaoran na rasu dohoto mangulaon akaulan nami itap na tarpatupahami uhud gabi sibuan haguguon mo hami tuaka na humaliang nami bagasa partikiyon na lemang utangnya ko kami akaruas ni Huriam na marulak taon di hatutubu
nang namarulak tahun di perkawinan di bagasa sada minggu nang salpuon leho madina sida gajang ni umur kahipaso na sikop songonang ragam ni akas pasu-pasu nang parsaulion akka nauli na denggan naong pinaradim tu akka nani asyammu nang karuas ni huriap pele Tuhan na mangadupi akka parsahiton na dirawat di rumah sakit manang na dirawat di bagas na sida ganun na subuhi huguari hami sada-sada saya manatap maho tu sadu akaruas ni huria meliamang na manangadupi si parsahiton asa posroha na sida jala malum na sida ditikina obartu denggan ni basam doat asin roham na mangalewat tu na sida hai pasoni na ngakaruas ni huriam na mangadupi parsoryon ningolo manang hasusahan ning ulu saya sima roham tu nasida liamang nang paluas nasida mamaki pikiran manang ngagugun nasida manang ngagugun ni portibion asa jupang haluaon dia kaparukilon ni ngulu saya tuho manasida manatap jala toktong mangidu pangurupion nang hagugun nasyakoi asa jupang dinasida akka sila siroha tujuluanon kupasata mi madiri nami tuho aliamang ibagasan sada minggu naroon urupi dongani pargugoy mahami sa luhut na laho mangulon akaulan nami may mahami ak gabi ulaulam laho patupaw akan nahubar tulo maniroham asa marsangap ho aliamang dalam marasi rohami patupahoni uhut gabi pasu-pasu hami tunah humaliang amin. Tajakom mahatan di mata naung sahatu hita tapuji ma di mata mariti edde nomor 758 laos tapasa ma pilihan na marboho tu lao pangubation ni HKBP tujolo. dahil Diyos maayon ang manghihod.
Natangi ako ma pilihan nata pabungon to di bata ngartang yang mahita. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohonasa uli basa na mauli utus. Upasata mi masianan lihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hustu si jolom. Pasu-pasu ma i jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutandahami godang ni sileon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok molyati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmo, say Roma harajaumo, say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulu asyapari, sesama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, disondakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutod di munabi. Di hita saluna manginang mabar tu tik-tik tanaking di omat ikina tu hita asarap hita makalason aka dongan ruas na marulak tahun di bagasan sada mingguon mamuka 31 Januari 2001 1 Februari dia mo kamanginang na tersurat guar muna di tiktingon dia mahamu rotu jolu asarap hita makalason. Bama organis nami nyanyian sa panjang umurnya Roma hita kamanginang na marulak tahun di bagasa sada minggu na salpon asarap hita marla siroha tujulo mahamu Demiani Mursyagian Herlina Buru Manalu amang Inang Genti Burutubing amang Basma Huta Barat
Inang Debor Tinampunan, Pendi Mangasi Pangusip, Lisa Purba, John Utauruk, Maria Borisihotang, S. John Hudson Utapea, Turut Dina Borumunte, Melvi Ida Borutajulu, Mia Andelia Borsiboro, Rolet Tagaru, Tagalung, Rensa Utasoit, Enak Sadong do, Molo Sadong asal gua kalung selo kuyo, Aroma hamu dulu. Ketamuli, Roma 7 lo amang inang. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta dengan pengeladu urusan mainan. Oke, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Agak lebih cepat musiknya, agak lebih cepat. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya. Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oke, stop. Jadi ison ala inang hatay. Oh, Inang Malasianturi. Ya. Dungi adong dison ala amang. Oh, Abang William Sitorus. Oh, iya ya. Dungi adong ison ise. Oh, Anne Ferawati Munte ya. Ya, ya, oke, Anne. Jadi, dohono nami matuhamu amang inang panjang umur, sehat selalu dan Tuhan Yesus berkati. Amin. Dalam hatan tibata, madok di siamun do hamuraun, jala di tangan nasiamudo. Panjang ni umur, jalai tangan habirang nado hamoraon do hagabiyo nate. Amin. Jadi saya sahab matu hamu akamang nang silas niroha pasu-pasu nasihat Tuhani. Jadi dapola kita mengembus ate. Jadi rap mah kita mengembus alai au mama mengaruar naon. Pamateon diri nate. 1, 2, 3, ya. Oke. Jadi potong hamu mana dulu kue naon rap maniup tangan mamu sama mewakili teh marusiro hamamu isi mamotongon sama dia teh kita berbagi hot teh atau kami memotong membagi kamu teh duduk kunci sekarang juga
Fatima dinamu ka amanginang nama ulang tahun di bagas sesada mingguan yang go kuion dibagi